ja lähme siis meie tänase teema juurde, milleks siis on kliima ja keskkonna teemad koolitunnis ja eetvinningu projektides. Enne kui me keskkonna ja kliima teema juurde asume, siis palusin teil kõikidel osalejatel kirjutada või ütleme siis vastata siin küsimustikule, et mis on teie kokkupuude eetvinninguga. Ja praegu on tulemus järgmine. Loodan, et on ekraanil nähtav. Et meil on kõige enam kogenuid, aga tegelikult on ka mitte kogenuid täiesti meie seas ja muretsema sellepärast ei pea. Sellepärast, et esimese asjana ma õige pisut tutvustan eetvinningut ja siis me lähme teemade juurde ja tegelikult neid keskkonna ja kliima teemasid ei pea tingimata ainult eetvinningu projektidesse kaasama. Et tegelikult see, millest täna Maidu ja Ülle räägivad, seda te saate väga rahulikult ka muudes projektides koolitunnis kasutada. Aga eetvinning on siis veel nagu lisa võimalus teile. Nii, aga asume siis teele. Esimese asjana sisse juhatuseks tahaksingi siis paari sõnaga tutvustada eetvinningut neile, kes täna kuulevad esimest korda eetvinningust, et tegemist on siis üle-euroopalise koolide kogukonnaga, mis ühendab üle 800 000 õpetaja ja koolijuhi. Et enamasti on need õpetajad, kes on registreerinud, aga koolijuhid, haridustehnoloogid saavad registreeruda sellesse programmi. Ja väga lihtsalt öeldes on eesmärk panna siis erinevad klassiruumid omavahel tööle. Ja tegelikult võib niimoodi natukene üldistatumalt öelda, et eetvinning on teinud juba aastaid seda, mida nüüd Eesti koolid on viimased paar kuud pidanud tegema, ehk et distantsilt koostööd teinud. Ja meil siis täna kuulemegi Üllelt ja Maidult, et millised on olnud nende kogemused ja kuidas nemad on siis seda koostööd teinud. Lisan veel juurde, et eetvinning kuulub Erasmus Plus programmi, mis tähendab ka seda, et eetvinningu platvorm väga hästi täiendab ka Key Action 1 ja Key Action 2 koostööprojekte koolide vahel ja nendest tegelikult ka paari sõnaga Maidu täna räägib, sest temal on olnud nii-öelda eetvinningu ja Erasmus Plus projekti kombinatsioon. Et tegelikult on see päris hea võimalus siis oma Erasmus Plus projekte teha ka virtuaalsel teel. Ja koostöö tegemiseks siis virtuaalse koostöö tegemiseks on veebiplatvorm ja rohkem ma täna nüüd eetvinningust pigemalt ei räägi, et olen siia pannud ka kaks linki, kus te saate siis peale seda veebiseminari minna uudistama, kellel nüüd on esmakordne kokkupuutumine eetvinninguga ja läheme siis kiirelt edasi tänase teemaga, mis siis on kliima ja keskkonna teemad koolitunnis. Tegemist on eetvinningu selle aasta teemaga, ilmselgelt väga aktuaalne teema. Ütleksin, et praeguses kriisi ajal on veel eriti tõusnud teemaks, sest et vastupidiselt siis on kliima võib-olla natuke võitnud sellest meie kriisist. Et kõigele sellele nüüd vaatavadki siis Ülle ja Maidu otsa ja mina rohkem ei räägi. Nii, palun Ülle, põrand on sinu. Tere kõigile, kas te kuulete mind? Siis alustan. Minust endast nii palju tutvustuseks, et olen päris pikka kogemusega õpetaja. Augustis saab 35 aastat ametliku tööstaasi täis õpetajana. Ja eetvinningus olen ma täiesti roheline. Esimene kogemus oli tegelikult üle-eelmisel õppeaastal, kus mind kutsuti ühte projekti, kus me tegime taimede kohta e-raamatut. Selle projekti käigus õppisin ma väga palju, see oli väga huvitav minu jaoks. Ja selles saadik olen ma nüüd järgmistel aastatel ka, ehk siis tegelikult eelmisel ja sel õppeaastal ka kummalgi õppeaastal kahe projektiga seotud. Et oleme reisinud siis erinevates loodusvööndites, oleme tegelenud tervise teemadel nii eelmisel aastal kui ka sel õppeaastal. Ja
sel õppeaastal oleme ka koostanud kaarte 20 erineva Euroopa kooliga. Ja Erasmuse ja e-tunningu kogemus on mul ka. Jõudsime napilt enne seda kriisi ja karantiini käia Hispaanias ära. Et 3 päeva pärast Hispaania reisi jäime karantiini, ehk siis koju ja oleme siia maantatud. Räägin siis täna natukene keskkonnaprobleemidest, aga siin on nüüd nii erineva taustaga inimesi, et ma tean, et siin on väga tublisid geograafe, siin on väga tublisid lasteaednike ja palju muidki inimesi. Ja seetõttu ma siis ülevaatlikult räägin natuke keskkonnaprobleemidest ja siis näitan, mida meie kooliõpilased koos Euroopa teiste koolide õpilastega koostöös on teinud. Mõned näited siis. Ja iga selle keskkonnaprobleemi, maailma rahvaarvu kasvu, osooniaukude, kasvuhoone efekti, happevihmade, elurikkuse vähenemise ja prügiprobleemidel, saaks teha ühe korraliku e-twinningu projekti. Ja nende projektidega saaks ühendada nii geograafia kui ka bioloogia, füüsika ja keemia, loodusõpetuse, matemaatika, kunstiõpetuse, IT, ühiskonnaõpetuse ja nii edasi. Ja sõltuvalt laste vanusastest, siis loomulikult need tegevuste võimalused on väga-väga erinevad. Natukene puudutan siis maailma rahvaarvu kasvu. Et see teema on 7. klassi geograafias ja 9. klass õpib Euroopa rahvastiku ja gümnaasiumi geograafias on ta jälle. Aga rahvastiku teemad on ju ka ühiskonnaõpetuse ja inimeseõpetuse teemad. Ja rahvastiku teemat on väga hea võimalus siduda matemaatikaga, sellepärast et matemaatilisi andmeid on ju väga erinevaid võimalik saada. On võimalik diagramme koostada ja graafikuid koostada. Geograafias saaks erinevaid teemakaarte koostada. Ja ma panin siia juurde esimese lingi, mida geograafiaõpetajad kindlasti kõik teavad ja kasutavad, mis on siis rahvaarvu muutumise kohta. Kahjuks selgus, et minu esitlusest ta praegu siin ma ei saa teile seda avada. Aga kui teil on ekraanil ees see esitlus, siis teil see rahvaarvu muutumisele klõpsides peaks siis kell avanema, kus on näha maailma rahvaarvu praegu see hetke seis, palju rahvaarvu on muutunud tänase päeva jooksul, palju on sündinud, palju on surnud ja on võimalik ka siis kõikide riikide kohta neid andmeid saada. Kaartide koostamise keskkonnad, mida ma olen kasutanud või meie oleme kasutanud õpilastega Google Mapsi kaarte, muidugi Pinglinki kaarte, võib kasutada ArcGIS keskkonna kaarte ja nii edasi. Ja siia ma panin ka linkid kõigepealt koostöös tehtud Google Mapsi kaardist, mis on siis füüsiline kaart, kus on 20 Euroopa kooli õpilaste poolt lisatud pinnamoed, moot, jõed, järved, saared, poolsaared, nii palju kui 1-2 koolitunni jooksul on võimalik teha ühe klasside ja lastega. Ja teine link on Pinglinkis tehtud kaardist, et kohe ka avaneb. Et siia on pandud kaartili koostamise projektist, kus on siis Pinglinkis on võimalik näiteks iga riigi peale ühe punktina õpilaste koostatud materjalid panna. Et siin näiteks meie panime Padletis andmed. Edasi osooniaukudest natukene. Osooniaukud ja osoonipilli võrenemine on teema, millest on hästi palju räägitud
ja milles tegelikult on väga palju segadust ka. Et ka teadlased päris täpselt ei suuda seletada, miks on osoonikihi hõrenemine ja osooniaugud kõige suurem probleem Antarktika kohal. Aga samas freoone, kloori ja broomi ühendeid toodavad ju kõige enam põhjapoolkeral asuvad tööstusriigid. Igal juhul on osooni teke ja kadumine stratosfääris pidev protsess, et see ei ole protsess, mis on ainult inimtegevusega seotud. Aga hõrenemine on meie probleem küll, sellepärast, et osoonikihi hõrenemise tõttu võime me saada nahavähi, võib tekkida silmavõrkeste kahjustused ja kui see osoonikiht päris ära kaoks, siis lõpeks ka elumaal üleüldse. Võib-olla veekogusse jääks, ookeanidesse jääks. Igal juhul see osoonikihi hõrenemise teema seob omavahel jällegi füüsika ja keemia, geograafia ja bioloogia. Ja osoonikihi hõrenemise teema on ka see teema, millega on tegeletud palju ja on tegeletud ka positiivseid tulemusi saavutatud. Et osoonikiht on uurimuste järgi uuesti tihenema hakanud veidikene, sest on lõpetatud ära freoonide paiskamine atmosfääri. Freoone sisaldavad siis külmutusseadmed, samuti erinevad pihustitega, deodorantid ja õhuvärskendid. Aga kuna nemad on, need on rahvusvaheliste lepingutega keelatud, siis ka osooni probleemid on veidi väiksemaks muutunud. Edasi hästi palju räägitakse ja kõige enam räägitakse kindlasti kasvuhooneefektist. Kasvuhooneefekt on kindlasti väga hea teema erinevate loodusainete integreerimiseks. Ja mina näen hästi suurt ohtu selle teema käsitlemisel sellega seoses, et räägitakse kõige enam nendest fossiilsetest kütustest, põksitist, aga sellega kaasnevad ju väga suured ohud, et kindlasti Ida-Virumaal meie Eesti probleemid, aga ka ülemaailma probleemid, et fossiilsetele kütustele püütakse leida alternatiive, aga kindlasti ei saa fossiilsed kütused kohe täna ja praegu nende kasutamist ära lõpetada. Ja panin siia jällegi ka ühe linki, et kasvuhooneefekti teema käsitlemisel saaks ju saata lapsed õue, otsida kasvõi neid korstnaid, mis tossu välja ajavad ja süsihappe gaasi eritavad, mis on ju üks tähtis kasvuhoone gaas. Ja lasta näiteks lastel videosid teha. Ja siia ma panin ühe näite kaardist, kus on lisatud erinevaid videoid. Need videod küll on matkade kohta tehtud. Siia panin ka kasvuhooneefekti põhilised tekitajad. Kõige tähtsam kindlasti on siin süsihappe gaas, mis on ju ka hingamisel väljuv gaas, mida eritavad kõik soojuselektrijaamad, kõik katlamajad. Tähtis on ka metaani osa. Metaani nüüd praegu korjatakse näiteks prügimägedele tänapäevastel. On paigaldatud torujuhtmed, korjatakse metaan kokku ja seda saab kasutada näiteks soojusenergia tootmiseks. Fluoreeritud gaasid, diilämmastikoksiidid, ja siin on siis mõned skeemid ka toodud juurde. Vaatasin natuke sülene siin ka kasvuhooneefekti Eestis. Ja siin meil Eestis kasvuhoone gaasidest toodab kõige suuremal määral energeetika. Ligi 87%. Teisel kohal on põllumajandus, eelkõige loomakasvatus, ligi 6%. Kasvuhoone gaasidest. Järgneb 5% ka siis näiteks tsemendi ja lubja tootmine ja teised tööstusharud. Jäätmekäitlus ja
ei ole ka väike roll soode kuivendamisel ja kadumisel. Et sood seovad küllaltki suurel määral süsihappegaasi. Ja kui need sood kuivendatakse, siis kasvuhoone efekt süveneb veelgi. Ja ise rääkimata jätta ka kasvuhoone efekti positiivsest mõjust. Et tänu kasvuhoone efektile meil üldse maakeral ikkagi elu on, sest tänu kasvuhoone efektile päikese kiirgus jõuab maapinnani ja ta ei haju kõik maailmaruumi tagasi. Ja tänu sellele me siin saame elada. Ja siia panin ühe lingi Geniali kaardist, mis on siis ka ühe rahvusvahelise projekti ajal tehtud, et siin on loodusvööndite teemal projekt, kus siis õpilased tegid algukogusid andmeid Google slaidides ja siis pärast tegid nendest ka videod ja need videod kõik on pandud siis Geniali kaardi peale, nii et iga loodusvööndi kohale on pandud kaart või tähendab selle piirkonna esitlus. Aga miks mitte teha näiteks võtta põhjaks hoopis näiteks Saaremaa kaart või Tallinna kaart ja käia näiteks Saaremaa ringi või Tallinnas ringi ja otsida neid tossavaid korstmeid ja siis näiteks kaardile andmeid lisada. Kasvuhoone efekti tagajärgedest, et kõik teavad seda, et temperatuur tõuseb ja koolilapsed arvavad sageli, et temperatuuri tõus on väga positiivne, sellepärast, et siis me ka hakkame elama nagu Lõuna-Hispaanias, et oleme rohkem rannas ja oleme soojas. Aga reaalsus on see, et temperatuuri tõusuga suureneb ka aurumine, tekib aina rohkem sademeid, sagenevad tormid, mis ei ole sugugi meiegi. Et meie juba näeme natukene seda, et kui meil ei ole õiget suve ega õiget talve, siis ei ole selles ju midagi meeldivad. Loomulikult temperatuuri tõusuga kaasneb juustike sulamine, väheneb tänu sellele kiirguse peegeldumine ja temperatuur tõuseb veelgi. Maailma mere taseme tõus oletatavalt kõigil juustike sulamisel võiks olla kuni 80 meetrit. See tähendab seda, et väga paljud territooriumid, madalamad alad, saaksid üle ujutatud. Ja nende territooriumite hulgas on väga tihedalt asustatud piirkondi nagu Holland, nagu näiteks India ookeani rannik, ka Saaremaa jääks vee alla, Lääne-Eesti ja nii edasi. Loomulikult kasvuhoone efekti tagajärjel muutub biosfääri liigiline koosseis, suureneb liikide väljasuremine, suureneb kõrbete pindala ja bioloogias oleks tore ju siduda kasvuhoone efekti ka troopiliste haigustega. Et puukide levitatavad haigused meil kõige tavalisemad on borrelioos ja entsefaliit, aga kui ilma soojeneb, siis võivad ka teised haigused meile jõuda. Või näiteks hallasääsed levitavad malaariat. Meil hallasääsed malaariat levitada ei saa, sest meie temperatuur on veel liiga madal. Aga ilma soojenemisel ei ole ka võimatu malaaria jõudmine põhjapoolsematele aladele. Happevihmad on ka kindlasti oluline keskkonna teema ja ka teised õhusaaste probleemid. Näiteks 2017 aastal eritati ülipeeni heitmeid atmosfääri kokku umbes 9200 tonni, mis tegelikult on kolossaalne kogus. 28% sellest tuli tööstuses kütuste põletamisest, 25% kodumajapidamistest kütuste põletamisest ja elektri- ja soojusenergia tootmisest siis ka 25%. Aga samas jällegi on
võimalik kirjandusest leida, et Eestist puhtamat õhku saab hingata ainult Austraalias, Soomes ja Islandil. Nii et hoolimata sellest üüratuskogusest võime me õnnelikud olla, aga alati saab olukorda paremaks muuta. Ja eelkõige happevihmad on tingitud siis väävli- ja lämmastikoksiididest, mis paisatakse õhku ja need väävel- ja lämmastikoksiidid ühinevad õhus oleva veeauruga ja tekitavad siis happelisi ühendeid, mis vihmaga alla sajavad. Ja Euroopa Liidus tekkinud happevihmasid põhjustavate gaaside koguheitest oli Eesti osatähtsus 0,4%. Aga kurb on see, et kui arvestada heidet ühe elaniku kohta, on Eesti üks suuremaid happevihmasid põhjustavate õhuheitmete tekitaja. Järgmine probleem, mida annab kindlasti väikeste lastega kui ka suurte lastega, millega tegeleda, on elurikkuse vähenemine. Elurikkuse all mõistetakse siis mitte üksi liigirikkus, vaid ka liigisisest geneetilist rikkust või geneetilist mitmekesisust ja ka ökosüsteemide mitmekesisust. Ja praeguseks arvatakse, et inimesed on hävitanud ligi poole vihmametsadest ja kolmandiku korallrahudest. Ja veel kiiremini on hävinud mangroovmetsad. Ja siia juurde räägiks just mangroovmetsadest natukene. Mangroovmetsad kaitsevad näiteks rannikualasid ka tsunami pealetungi eest, et tänu mangroovtihnikutele ei jõua liidlaine väga kaugele sisemaale. Aga näiteks Tai rannikul ja Sri Lankas ja Indoneesias Malaisias on väga paljudelt rannikualadelt võetud need mangroovtihnikud maha, tehtud ilusad suppel rannad, kus turistidel on tore päikest võtta, suvitada. Aga kui juhtub selline õnnetus, nagu ka Kagu-Aasias olnud tsunami, siis paraku on tagajärjed katastroofilised. Nüüd liikide välja suremise keskmiseks kiiruseks loetakse umbes 40 liiki päevas. Ja arvatakse, et 100 aasta jooksul on välja surnud umbes 670 loomaliike, näiteks palitiiger ja kuldne kärnkonn. Ja ma panin siia jällegi mõned linkid, kus siis on elurikkuse kohta natukene andmeid ja kus on siis kaduvate liikide kohta võimalik infot saada. Ja panin linki ka meie kõige esimese Edviningu projekti e-raamatu kohta. Et seal me tegime e-raamatu erinevatest taimedest ja rahvusvahelistes tiimides õpilased tegid siis jagasime ära taimed ja kokku e-raamatud sai tehtud 100 erineva taimeliigi kohta. Nende iseloomustus, nende kasutamine kokanduses, nende kasutamine ravintaimena ja tegelikult tulemus mulle endale ka väga meeldib ja lastele ka loomulikult meeldis. Et, ja noh, elurikkus annaks ju väga hea võimaluse kas loomade või taimede kohta e-raamatuid koostada. Meie koostasime need e-raamatud nii, et õpilased tegid materjali kogusid kokku, tegid failid valmis PDF-failidena ja siis juba õpetajad lisasid need PDF-failid sinna e-raamatusse. Nüüd elurikkusest Eestis natukene. Et Eestis on teada umbes 26 600 liiki. Paraku teadlased omavahel kokkuleppele päris ei saa. Mõne arvates neid võib olla isegi 40 000 liiki. Igal juhul seal hulgas on umbes 350 linnuliiki, 75 kalaliiki, 5 roomajaliiki, 11 liiki kahepaikseid ja 65 liiki imetajaid.
ja soontaimi on Eestis ligikaudu 1450 liiki ja 550 liiki sammaltaimi ning 2500 liiki erinevaid petikaid. Ja ka Eestis surevad erinevad liigid välja. Arvatakse, et viimase 50 aasta jooksul on umbes 100 seenetaime ja loomaliiki siis välja surnud. Ja kindlasti oleks tore võimalus eetliiniku projektiks teha siis ohustatud loomaliikide kohta, otsida infot, teha ka see raamatud või teha videod kogutud andmetest või midagi muud taolist. Ja panin siia ka liikide väljasuremise põhjused, et kõigepealt kindlasti elupaikade hävitamine või killustumine, et see on seotud rahvaarvu kasvuga ja aina enam tekib ju vajadust maavarade järgi. Siis võõrliikide sisse toomise kohta või võõrliikide sisse toomine on põhjus. Kliimamuutused on kindlasti põhjus. Loomade kollektsioneerimine ja nende kehaosade kasutamine rahvameditsiinis. Et on ju täiesti jagur, kui ninasarvik lastakse maha sellepärast, et tal saavida ninal olev sarv maha, see jahvatada peeneks ja lüüa turul maaturistidele potentsi ravimina, aga see vaene ninasarvik jääb lihtsalt lagunema loodusesse. Ja loomulikult on üks liikide väljasuremise põhjus ka elupaikade üleekspluateerimine. Ja siia juurde panin linki, mis rändekaardi kohta, et näiteks võõrliikide sisse toomise kohta oleks ju väga tore teha uurimistöö, missugused võõrliigid, kus Eestisse sisse on toodud. Sellel rändekaardil on tehtud lindude rännete kohta, see on üks bioloogiatund 7. Klassis ja tegelikult see töö väga lastele meeldis ja sellist tööd võib teeks hea meelega edaspidigi. Väga hea teema nii eetliiniku projektiks kui, või siis lihtsalt ka laste ja laste tegevuseks on siis prügiteema. Igal aastal tekib Eestis kodumajapidamistes jäätmeid üle 300 kg inimese kohta. 2016 aastal oli see isegi 376 kg. Ja meie kolme jäätmetest taaskasutusse läheb ainult 28%, aga 2030. aastaks on võetud plaani, et umbes 60% peab saama siis taaskasutusse. Ja panin jälle linkid, milline on Eesti seis võrdluses teiste Euroopa riikidega. Sellelt skeemilt selgub, et Eesti on väga kehvas seisus. Prügitootmiselt on ta Euroopas teisel kohal Soome järel Euroopa keskmisega. Euroopa keskmise ületame me umbes kolmekordselt. Siis panin ühe lingi prügi sorteerimise kohta ja panin lingi ka toredatele videotele, mis asuvad Ragn-Sales'i leheküljel. Seal on siis laste päraselt ära seletatud, kuidas see prügi sorteerimine siis käib. Ja kindlasti hea võimalus eetliiniku projektideks on siis, kuidas õpilased saavad olla keskkonnasõbralikud. Kindlasti saab panna lapsed ise kaasa rääkima, mida nad saaksid teha. Kindlasti saavad nad prügi sorteerida, kindlasti nad saavad koristata, loodusest prügi korjata. Meie lapsed sattusid tohutusse vaimustusse, kui me käisime Harilaiu matkal ja korjasid tohutud kogused prügi kokku. Loomulikult saavad lapsed elektrienergiat säästa nii kodus kui koolis, saavad teha katseid, näiteks kuu aja jooksul katsetada, kui palju nad suudavad energiat säästa, kui nad elektriseadmed välja lülitavad, kui nad neid ei kasuta. Nad saavad tarbimist vähendada, raiskamist vähendada, jalgsi või jalgrattaga kooli tulla.
ja loomulikult on siin väga hea võimalus ka kunstiõpetusega või käsitööõpetusega koostööd teha, sest rõivaid taaskasutatud asjadest õmmelda, disainida on väga hea võimalus. Ja siia viimasele slaidile panin siis veel mõned võimalused tegevuseks ja ütlen ka kokkuvõtteks, et ma olen väga õnnelik, et ma sinna e-treeningusse kogemata sattusin, et ma olen selle aja jooksul tohutult palju uute veebikeskkondadega kokku puutunud, katsetanud õpilastega erinevaid asju ja ma ei ole tundnud kodus õppimise ajal ja kodus õpetamise ajal ennast abitud. Ja ei ole meie õpilased ka ennast abitud tundnud, et nad töötavad väga hästi, nad teevad ilusasti tööd, tööd esitatakse vahel mitu päeva varem. Ja siia ma panin siis võimalused, et näiteks keskkonnateemadel on võimalik plakateid koostada, siia ma panin Canva keskkonnas tehtud plakatid, küll mitte keskkonnateemadel, aga terviseteemadel. Siis on kindlasti võimalik erinevatel keskkonnateemadel mõistekaarte koostada. Panin jällegi kaks näidet mõistekaartidest Pablas keskkonnas ja Padleti keskkonnas. Need on ka kodus õppimise ajal õpilaste tehtud mõistekaardid. See on ühe õpilase poolt, üks on siis kaksikute poolt, et ma ei kiusanud neid. On võimalik videosid teha, erinevaid kaarte. Siia panin linki veel e-ajakirjale ja siis panin ühe linki veel ühe projekti käigus. Õpilased koostasid ka loodusvööndite kohta kahuudid ja me panime need kahuudid ka ühele kaardile kokku. Nii et kui nad olid tutvunud erinevate loodusvöönditega, siis sai võtta sealt kaardit loodusvööndite kahuudid ja neid siis koostöös teha. Nii, kas teil on küsimusi? Suur tänu, Ülle. Väga põhjalik ülevaade. Täitsa tunnen, et olen kohe tunduvalt targem. Tean rohkem teemadest ja Ülle nüüd tegi küll teie eest siin pooltööd ära, et väga palju ideid igaks haridusastmes kasutamiseks. Nii, ja Kerstil on siin küsimus, et kas kaardirakendused nõuavad õpilaste sisse logimist? Ei, see sõltub, kuidas moodi ma selle seon selle kaardi. Et ma saan seadistada niimoodi, et nad ei ole vist sisse loginud. Ei ole sisse loginud. Või ei, logisid ikka. Google Mapsis logisid ikkagi oma kasutajaga sisse. Palun vabandust. Soperdasin. Aga need teised rakendused, tegelikult nendel teistel olid põhi, tähendab, kaardile lisasin mina, et neid ei teinud nagu õpilased. Nii, kas on veel küsimusi või kutsume me teise esineja? Kui teil tekib küsimusi, võite jooksvalt lisada. Aitäh, Ülle! Ja kutsume siis rääkima Maidu, kes tutvustab teemat meile natukene teise rakursi alt, ehk et kuidas siis loodusteemasid humanitaar- ja sotsiaalvaldkonna ainetes kajastada. Ja Maidu siis räägib natuke rohkem just oma projektidest. Palun, Maidu. Tere, ma loodan, et olen kuulda. Ja kui Ülle ütles, et ta sattus juhuslikult sinna e-twinningusse, siis mul oli juhuslikult võimalus olla selle e-twinningu sünniprotsessi juures. Ja nimelt siis Euroopa koolivõrk korraldas sellist projekti nagu Euroopa kevadpäev või kevadpäev Euroopas ja siis selle raames katsetati ka ühte sellist osa, millest siis see e-twinning sündiski, twinnimisest hakati rääkima ja algul mulle tunduski just nimelt, et see projekt sobib väga hästi just väiksematele lastele, et seal olid ka lasteaiad, kes tegelesid sellega ja just algklasside lapsed, et seal oli sellised palju sellised lauluüritusi ka, et mida sai omavahel jagada, nii et see tundus sellise noh, just nooremale kooliajale mõeldud projektina, aga siis see twinning ootamatult kasvas nagu suuremaks ja sellest on saanud siis selline tore töövahend, nii et selles mõttes ma olen selle arengut nagu jälginud
ja olnud siis osaline ka nendes asjades seal. Aga ühiskonnaõpetuse koha pealt siis see, mis seondub selle sama kliima ja keskkonna teemaga, siis tegelikult selle taga on ikkagi see, et see sotsiaalne kirjaoskus, mida me siis püüame kõigis ainetes arendada, aga ühiskonnaõpetus natuke nagu seob neid kõiki. Et ühiskonnaõpetus siis ongi tegelikult ju see, mis meid ümbritseb, see elu ja paraku siis praegune aeg eriti on toonud selle tegeliku elu ja piiri siis selle ühiskonnaõpetuse vahel kuskile ära kaotanud ka. Aga projektide puhul võikski olla just nimelt siis ka selline eesmärk, et õpilased saaksid ise aktiivselt osaleda ja lahendada selliseid probleeme, mis on nende kodukohas ühiskonnas laiemalt ka. Ja see, mis me räägime, et elu ja eluline õppe probleemi põhine ja otsime siis, kus nad saaksid kuskil kaasa lüüa, et kui siin kooliaasta algul oleks siis need kliimastreigid ja kõik see muutus nii aktuaalseks, siis tundus, et õpilasetel on palju häid võimalusi kaasa lüüa, aga loomulikult seal taga on siis ka muud asjad ja muud taustad, mis siis on, annavadki võimaluse just nimelt ka õpilastel teha koostööd ja ka nüüd eriti siis selline riikide vaheline koostöö, tegelikult siis inimeste vaheline koostöö on alati palju tulemuslikum ka aitab siis sellised barjääri ja eelarvamusi murda. Aga ma tooksin jah mõned näited siis sellistest projektidest, mis on seotud just nimelt siis selle keskkonnaga ja noh, see keskkond üldse ja loodus ja kultuuriline keskkonnad on koostöös ka. Ja e-twinning on tegelikult olnud siis selleks vahendiks, et ma osan, et enamusi analoogilisi projekte saab läbi viia ka ilma siis selle kohale minemiseta. Aga antud projektide puhul oli siis e-twinning just see, et projekt või kui on selline Erasmus või Nordplus projekt, kus toimub õpilas vahetus ka või kohale minek, et siis ju põhiline projekti töö toimub ikkagi seal vahepealsel perioodil. Ja selleks on see e-twinning ikkagi väga, väga hea vahend. Nii, siin on üks projekt siis Horvaatiaga seotud ja just nimelt siis selline noorte koostöö. Ja loomulikult siis koha peale minnes on selguvad ka paljud muud väärtused. Me olime Opaatias ja selgus, et see on siis sellise kohaliku turisminduse ajalooline keskus üldsegi. Aga siis see maastik seal pakub väga palju võimalusi just nimelt siis selliseks säästvaks turismiks ja meie siis selline algne idee oli see, et olemas riigis siis või siis mõlemas piirkonnas, mis on siis ka turismiga seotud, et õpilased valmistavad kette selliseid õpperadasid ja siis koha peal saavadki siis, kui me saame kokku, eks jah, et siis koha peal õpilased viivadki seda oma retke läbi ja siis praktiseerivadki oma seda töövahendit, mis nad on teinud siis. Ja lepiti kokku ka siis selliseid kohtumisi seal koha peal, et siin on üks kohtumine siis ja seal Lopaati lähedal oli seal mitu väikest linna ka seal linnapeaga siis kohtumine, kus noored siis said ka seal linnapea kabinetis olla ja arutada. Aga tegelikult siis see projekt nagu täiesti toimiski nii, et nad tegidki need õpperajad valmis koos töövahenditega ja seal juures olid ka just nimelt siis ka need loodusvaatused, et kui on mingid taimed ja linnud, mida võiks selle märgata kuskil ka ja geograafilised kohad ka, kus on kõrgused, kõrguste vahed ja muud asjad, nii et kõik selline asi pakub siis täid võimalusi. Nii, siis üks näide siis jah, nendest Nordplusse projektest ka, et kus tegelikult ka väga hästi toimis just nimelt see e-twinning sellise vahepealse töövahendina, et kui me hakkasime siis võrdlema nagu elu Saaremaal ja Gröönimaal, et õpilased ise nagu leidsid välja need valdkonnad, haridus, noh, igapäevane eluolu, hinnad, kultuur, et tehti eelnevad siis sellised küsitusi oma kodukohas, väiksed uuringuid, neid pandi üles, võrreldi ja siis kui selgusid sellised peamised erinevused ka, et siis noh, see kohtumine ise andis siis sellise lisaväärtus, et neid asju lähemalt arutada ka või täpsemalt näha, kuidas see asi toimib ka. Nii et lihtsalt siis see e-twinning oli selleks vahendiks just nimelt ka, et siin olid siis gümnaasiumõpilased ka, kes siis eelnevalt suutsid sellised uuringuid siis natukene põhjalikumalt läbi viia. Aga jah, et siin on ka näha, et sellel sisimüti linnapea kabinetis olid siis ülgenahksed toolid, et
et mõned sellised reaalse eluga kokkupuuted tekitavad alati meil ka siis või teistsuguse tunde, et sa näed, et selline, noh, kuskil võideltakse karusnahkade vastu ja nii edasi, aga maailm on kirev ja erinev. Ja loomulikult siis need tervise küsimused ka, et just selleealistel noortel ka see alkoholiprobleemid, et Gröönimaal selgus ka, et siis on te kohalik üks põlvkond, kes on toodud siis ka kooli. No võib öelda, et on toodud kooli, saavad riigikäest suuri toetusi ja on hästi, hästi maksustatud, aga probleemid on seal ka samamoodi siis selle alkoholi kättesaadavusega. Nii et ja siis kui nad olid siin Saaremaal ka, et siis ka loomulikult noh, see hindade erinevused ja muud tekitavad ka siis selliseid reaalelulisi probleeme. Aga see on kõik siis elust õppimine ja toimetulek nende asjadega. Või et siis ka üks projekt, kus meil olid siin Färisaarte lapsed natukene nooremad, siis neil oli üheks probleemiks see, et kartsid sääski. Ja noh, puukidest on tegelikult ka siis kõik nad välismaalased kuulnud, et siin Eestis neid on ja ka kardavad väga, aga see, mis on jah, siis sellised eluolulised asjad tulevad selliste kokkupuute punktide kaudu välja, aga nagu ma ütlesin, et siis e-twinning sellise koostöö vahendina sobib nii Erasmus kui ka Nordplus projektidele ja tegelikult annab ka siin lisapunkte, kui on taotluses märgitud, et seda kasutatakse seal. Nii et kõik võimalikud need küsitlused, uuringud, grupitööd, konkursid, veebi ajakirjad, online kohtumised ja tegelikult aruande jaoks ongi sealt hiljem väga hea võtta, asjad on seal kõik olemas ka ja nad on ka ju siis osalt avalikult publitseeritud. Nii et selliseid erinevaid variante nendeks koostööks läbi siis selle e-twinningu on seal veel. Siis meie üks selline ühine projekt, jah, me oleme püüdnud otsida neid saari endale ka kaasa ja just nimelt siis see üldine idee oli samamoodi kellegi selle elu väärtustamine saartel ja juhuslikult siis tekkis meil selline mõte, et siduda see maailma koristuspäevaga, mis oli siis ka tegelikult sellegi mitmekülgselt õnnestunud idee, et kuna selle maailma koristuspäeva selline üks selline korraldus taust, et kõik see registreerimine ja need online kaardid ja muud asjad ka, et see nagu igal juhul ka oli külalistele väga selline üllatav ja samas siis ka meie enda noortele, et kui nad said asjadega kurssi, et me tegime siin nii, et olid meil siis kaasatud vanemad õpilased, kes siis olid noorematele juhendajateks ja selle maailmakoristuspäeva me saime veel ühendada siis Saaremaal algas siis selline Ultima Thule maraton, ja selle sama maratoni trassi siis koristamisega, nii et meeldiv sai ühendatud kasulikuga. Ja üks selline lisaleid, mis veel tuli, siis oli selguski, et on üle maailma kogumas populaarsus selline liikumine nagu blogging, mis tähendab, kui siis liigun, jooksen ja korjan prügi, nii et see logis väga hästi sellega kokku, nii et noored said siis erinevaid teadmisi ja praktikas neid proovida. Ja siin on nüüd näha siis, et järgmine kord siis, et see sama asi nüüd toimus ka siis Gröönimaal maailmakoristuspäev, et nemad siis viisid selle teo ellu, aga ma ütlen ka, et ka ilma selliste konkreetsete kokkusaamist, et ta saab neid ideid ju jagada ka onlainis lihtsalt, et see projektiks sobib ta nii või naapidi. Et seal Gröönimaal muidugi võibki seal küsida, et kes siis selles külas selle prügi siin ikka sinna on viinud, kus inimesi on 300 inimest, et kuskilt on tulnud, aga loomulikult ka mereprügi on seal omakorda veel probleemiks. Ja selles siis taustal veel kõik suguse kliima soojanemine ja muud asjad sinna juurde. Ja natuke siis fääridel me tegime ka teistmoodi seal, et siis oligi just nimelt selline mereprügi sorteerimine, et olid olemas töölehed ja selliseid väiksemaid projekte saab ju koha peal ka teha, et on nii need rannikuvaatluse kui ka siin linnuvaatlused ja prügikorjamised ka, et kõik sugu vahendeid on olemas ja neid saab oma vahel jagada ka, kellel on materjale. Aga konkreetsemalt jah, siis juba, et selle mereprügi koha pealt on ka, et väga täpselt need sorteeritakse, püütakse ka leiukohtade järgi paika panna, et kust on tulnud, et siis on teadlastel materjali sealt võtta. Et jah, siis sellised näited siin, nagu ma juba nimetasin ka, et leida siis neid kohti, kus saaks asja oma vahel siduda
ja sinna kaasa siis tuleksid ka sellised veebilahendused, äpid, mis sobivad hästi. Me oleme proovinud ka siis selliseid virtuaalse reaalsuse lahendusi ka välja pakkuda, mis ka noortele siis lähevad hästi peale, et pakkuda ka välja mingid lahendusi, kuidas siis seal kaardi peal ühendusid aastata ja teha. Nii et selliseid vahendeid on olemas, mida nad oskavad kasutada ka või mis neile sobivad, teakohased. Ja just nimelt siis see kodanik algatus, et see, mis olid need kliimastreigid ja üritused ka, et kas või siis kõige lihtsamad mingid posterite, konkursid, näitused või siis ka loomulikult mingid reklaamid sellega seoses või siis jah, juba selline kodaniku aktsioon, mida annaks siis korraldada ka, et ühes või teises riigis, kui probleemid on sarnased. Ja enamasti nad ikkagi mingil määral sarnased on. Ja siin on üks näide siis ka sellest Padletiga tehtud sellisest koostöövahendist, et tagasi side on alati nende projektide puhul tähtis asi, aga selle asemel, et need paperi peal siis jaotada ja võtta kõige käest, et on lihtsamaid lahendusi ka, et saab ka otsida võimalusi, et see, mis Ülle ka näitas need asju, siin on neid vahendeid on päris palju. Nii et lihtsaltki, millest nagu alustada, oleks vaja siis leida üks selline idee oma kodukohast ja tegelikult otsida siis sarnasusi, mis siis seovad. Et siin on meil üks pilt siis Ahrensburgi meridiaanist, mis on meie kooli taga. Et saari ajal siis, või Peeter esimese ajal on see null meridiaan, iga impeerium tahtis oma null meridiaan ja kuskilt ta siis läbi läks. Et lihtsalt nüüd siis see meridiaan on see, mis mõnes mõttes nagu seob meid siis ka kogu selle maakeraga. Ja loomulikult teiste riikidega ka, et siis tulevad välja ka mingid geograafilised paigad, mis on sarnased ja sarnaste probleemidega, sarnase taustaga või et siis sama see Ultima Thule lugu, et ka juhuslikult jällegi siis seda Ultima Thulet on peetud nii Saaremaks kui Fääri saarteks kui Gröönimaaks ka, et kuskil maailma äärel siis. Ja just nimelt siis sama säästev turism on selline pop sõna, et üldjuhul nagu on olnud nende projektide puhul taotustes soovitav sõna turism mitte kasutada, aga kuna siis selle säästva turismi jaoks ei ole ka väga palju siis selliseid häid asendussõnu, et siis see on muutunud selliseks populaarseks ja noorte jaoks on ta kindlasti üks siis selline hea võimalus ja just nimelt siis sellised loodustundlikud kohad ongi siis aktuaalsed, nii nagu seal suurlinnades, kus on liikumised, et turism tapab linna, et me oleme näinud nii seal Fääri saartel ka, kus on siis selline noh, praktiliselt puutumatu keskkond, et kui hakkavad tulema sinna siis mingil põhjusel tohutud massid kohale ja loomulikult siis ka need röönlased on selle üle nagu mures, et kui peaks tulema palju, aga nüüd siis selle sama karantiini taustal saab kõigile nendele probleemidele jällegi mõelda natuke teistmoodi ja loomulikult on siin noortel ka omad nägemused. Nii et ses mõttes ta seondub jällegi kõik selle sama eluga ja suhetega siis naabritega, teistsugustest rassidest inimestega, teistsugused rahvusega, teistsuguse nahavärviga ja elukeskkond on see, mis meid siis seob. Nii et sellised näited nendest projektidest ja loomulikult neid võimalusi on, et siis jah, tuleks leida siis üks lugu või idee, mille põhjal seda tegema hakata ja nii need asjad lähevad. Aga aitäh teile. Ja nüüd ka siis, kui on küsimusi veel, siis olun. Nii, suur tänu, Maidu. Et väga huvitav oli peaaegu, et oleks nagu ise käinud ekskursioonil virtuaalsel teel. Et tegelikult Edwinningus jahsid mõlema esineja jutust kõlas läbi, et tegelikult see virtuaalsel koostööl ongi see võimalus, et lapsed saavad kohale minna ilma reisimata, saavad koostööd teha ilma reisimata ja koostööd saab teha terve klass, et teatavasti siis kõik sellised Erasmus Plus ja muud projektid, et seal on siis selles suhtes piiratud hulk lapsi, kes saavad osaleda, aga Edwinningus tõesti siis saate te kaasata kogu klassi. Nii, me paneme selle veebiseminari üles ja praegu ma selle salvestusega lõpetan.